Hello Malawi, takulandira niso kumakosana kebuno. Mulindine zokozi okoye Mr. Bungemo Obisa Giligaza Machine 101 aka Sairesa. Mulikumbukire zina lo wamusaliro wezi. Maso ni ngenzanga. Ile ni General aka some guy. Yep. Takulandira niso ku time mene timakala kuti tikuichula ko ndizasanguluso. Kusiyana kwa sanguluso meno kuchitika pano pa ndipina ndona kuti kuzimesi fast chitike pano pasi zoti sizinachitike popina pale. Nde amaleka mverere anakanena za maluwa. Ngati nomufuna muone zenizeni, make sure kuti musachoke pamene pomwe. Fine amati ya ndili busy, zinozokhala busy sizizi. So, tiende anthu osiyana-siyana, tisanayambe game iyi, chifukwa choti kuti apasipa court ali samakhala nthawi yoti akwena ndani ayankhule. Tifunika kuti aliyese mwayekha anthu asakayikire, awaoneka ngati akuti, musakayikire, azitchula ngati ali amenewo mulondoladi kuti ndi amenewo. So, show yathu yali tisanayipange introduce, tufuna kuti aliyese amene ali panopa tinziwe kuti ndi ndani. Nde aliyese azitchula zina mwayekha, koma choyambirira ndoti muyamba kutitchulira munthu wamkulu pamenepo. Mutitchulira zina lanu ndi zimene mapanga. Ziko mkwambiri ine zina langa ndi Tame Mwawa Ching'Aning'Ani ena mati Chiphwanya. Ziko mkwambiri. Ziko mkwambiri. Yeah. Kena kumubiririza kuyambira pamenepa kumapasirana kumeneka. Okay, ndi Steven Chisale. Koma anthu ambiriwo amanena kuti munyeriwa. Nice one. Ziko mkwambiri. Yeah, ine Idrissa Said. Kuma makezi ambiri amanichula Saudi Jama. Nice one. Ine Nilifa Saidi Abdul andena manichwa kulira ndande ena kwedede nezwango denga udani akonda lodani Azikiyabo. Ni John Abdul. Zinanga ndi Godfrey Laidi. Zina ndi omwemba. Zinanga ndi Malumbu Kayai. Zina ndi omwemba. Alright. Big man. My name. Yeah. Nice one. Alright, so chimechi kuchitika anthu osewa amene alugwa amene wati matchula kuti ni ma comedian ena ni ma professional actors komano program inoyo aliyese ayindika tikumutirana ngati ndi comedian. So chimechi kufuna chichitike panopa ndichoti kuti game imene funa tichite apa aliyese amazo Ching'Aning'ani kuti ndi comedian muchichewa kuti opanga zosekesa. So program iyi tikufuna kuti tiziwe kuti Ching'Aning'aniyo amasekesa mwanazo bwanji kuti atanina zimeza anthu aseka kapena ndifoja na amasekesa mwanji lemeneyo ndifuna tione kuti kodi iwo waso ndizotheka kuwasekesa kodi iwo waso amasangala atisangala santaya ilali ndizotheka so kuti iwo wasangalale fasanga mamkhala kwangu tisangalasa tifuna tione so kuti kodi iwo ndizotheka kuti angasangalale so game imene ili panopa tikakuti tikupanga zoti iwo atani kuti iwo akamasekesa nawo so amaseka nawo kuti amaonera zinthu zina zake kumapezeka kuti iwo so akuseka ndi anthu no amene abwera koko azichallenge kuti inetu Ching'Aning'ani achantha kuwasekesa ndi ababa musapite pena paliponse muonere anthu kuti asekesa Ching'Aning'ani kapena akanika. Yeah, nice one. Program ndi yomwe ija makosana game room tikungosewera pano just want to have some fun. Yeah, pompano tikhale kuyamba munthu oyamba abwere azayime pamene ndayima pano akuluakulu kuyima pamene ndayima pano. Ndiye kuti Ching'Aning'ani sakuseka zilizonse koma kuseka zoti zatani zasekesa. Ndiye kubwera apo panga zoti munthu ili aseke anthu ambiri sanaone akuseka mangona iwo akamasekesa. Ndiye tikufuna aseke mkulu ameneyi mwakozeka mbali imene nyaro Bola aseke. Whoever is ready, ali samina kuzeka atako yambo. Piri. Koma mumaseka simaseka. Pipulina tundinu yo. So tumangufuna femu tibwereke mu Janet Hama right? Kuti nangasi tifeti ka tina fesu tufuna kujosa mani. Bwereke ni Hama la muna josera mani. Usadikalize tibwereke. Mukuganiza umbombo ndicho chinakuvulazani ayawiyo vatupita leo Menelu kumbali yanga ndikuona ngati mapepe osewa. Kumbali yanga menelu kuona yani ndikuona ngati mapepe osewa. Fuwada katenga uyu atawa nawo.
Makezi akanunua makezi. Bayazi. Pwede kana kanunua makezi umutengo wacha pule. Dakale pipi. Yeah. Sinu mapira ni small one. Yeah. Yeah. It's Nemu tenga kale pipi. Okay. Nije sapopo. Assim, fala um poeira. Ai, bobo. Kaladi. Kaladi waife, kakomi ata. Uli serious ata. Oyo ukufuna ukuthi usigodiseke usufuna kuseka. Uli serious right. Okay, I said, nango uvatu kuti ujeni. Chija chimenana kutandiza chamkamwa chija unataira ku toilet. Iwe ni muntu usayamika twase. Boma lina kutandiza ukali ndi mano kumai. Immediately after. Madam. Na wani ba kucha. Amesa ba pete bobazi. Na Saudi bana ba tena kati du. Ndia mafusale, nda kula chama kabe. Sama yankula tayari waziwe. Ina gampa ina sama yankula. Nda mafuso uji. Ana ama uji buchi. Amwe. Hawi ni ba ataje sankula kule rusi. Ukalaru wa ataje ndia rusi. Usankula. Ile bado buli sima kubanga baiti. Kama ndika usiniyo. Basi nangu raba spaisi. Ataje ambia. Mwene. Tawi. Ili wazi. Ataje usankala basi. Ataje na plenty. Kana. Nili kasi. Mumu. Umfuza tawi usaka ngulu kwa yake. Ndinga tawi kampa kwa fusa. Damwe. Tawi sima wazonya kuaja. Mtu wafuna tawi kwa mulinayo chisumu linayo. Ada vile. Amwene tawe ya mungu ya atatu. Ampeleka. Ndiga namuza. Akanaona ngali. Ndigo muza bila chibu. Baza aimwene. Aimwene ba. Kwa sekaru. Ampeleka. Awena ndia bogo mano mwachebezi. Sana di kumata magira ngao. Mama ya kwefuga hapa. Alright guys, welcome back to Magosana Game Room. Mene mugonera mwantu wena antu amena lugugwa abangagale zaganiga abakusala no anatu amena kuzitemba kuti ineyo mine ndikuzifirira mndasengeza yeni makete singuzifira kuti mwasengeza mwa winena. Yeah. Alright, that time ndemulede. Yeah. Signala. Mina ngira mwasemo ndikumbusa tainake. Zo tainake azitika mwangozi ule nabezeka lero kuja kumochare kubwenzi. Aiba chale kaya kuna chitika jari kuna fula umeocha kali kaya unali mademo abezeka nakalo waine kuja kumochare kuti. Nabezeka nasegula zina zake zimakhanga zima fridge. Ai muntu amene namona ndinu yoru chimozi moziro ebo. Ino ase chimozi mosimba loko. Ada nalojokera kucholo ku muntu amene yemwe nasegulayo. Inu ndakuti fakende mukufana na atu chimozi moziro. Ndimene mukuonekera mukhanga timafakale inoyo. Simo mwelo ndali kumbukira. Mene muonera mndendende. Ndikukhala ndikangalizana nditembo pano ndidu. Koma ndimene chikuoneka chimeji. Ndikutipatsa chilo chingasekechi. Yeah. Koma lokira kusuda pese kumwayi wankhula na president adabula akumana nawe achakwera. Mene angakuyakhirira tukankhula modere. Ndimafuna ngambe ndiyo Ching'Aning'ani. Kuti ndiwe mnyamala wachichepere koma ndopatse malangizo. Kunena kuti mowa wambawo, mowa kumwawo sikutandiza mwana wanga. Ndifuna kusota limbikira school. Sadei nduli nemba mayeso ukhoze. But koma mwana ayi. Aundi unopyeza. Amwe tayambana. Ayi bwana ye kana kisi. Nyore musegedu. Ndi jogu. Yeah. Kumwedi chifanizo cha Mungu. Ndilo chifanizo cha Mungu. Yehova. Tukamba za Yehova. Ndilo chifanizo cha Yehova. Kuri nini ba ndimusimba ndikulorino ndifanizo cha Yehova. Koma muni fulani chipewa ntakunene. Muni makutu muzali lipenga. Kozi mina majoksa tusimugumbai. Tawi. Chingandada. Chimazi.
Yo bon, bobo. Umugedezi jadi na da bubu ja. Umugera. Okay. Okay. Jini ya siku. Wale wala Ching'Aning'ani kula sega wafioro nyegani. Ndio kulisonga za Ching'Aning'ani sini straight. Mkulu huyu wandisekesa chifanya kuti wabwera kuzandiuza nkhani imene yeye akweziwa wabwera apa wazandi anaona kuti ndilikuwa ite wabwera wazanditutumusa icholinga chofuna kuti ikamuje kuti panga alete kuti palikena kachike mfano kuze ndiye amanduza nkhani zache pamene nawa zandivuta kuti ndiseke chifukwa samabwera kuzandisekesa kumatula uyiwa kumapetoni ena wasama bwera uzandisekesa kuma mabwera uzandigemula oya ndinana bwera wabwera ni magemu muka nanena nena kuti asi kugemula uziseka ndishe kana ziseka amango ni gemula osa antu akona ngatati mwina ino makonda 40 ingana menya kati kuma nangoseka fato kuti yeye wabwera uzanditongosolera nkhani kani koma emene yo ya mwacharia era wamagemula amagemula ira ka kundirangizo rifamuze bona na kulima kai okay ataka kuti ni malangizo eti tierekeze ngati kuti mina tatengedwa kuti atabwera ndipena paketi pake komedi for a minute tisangane za munhu amene tikumpaka apabwera kandi bungwe kandi kampani kandi chani ndiye pali anthu afuna aone tisamugemule munthu amene kaya pali tierekeze mwachisanzo kaya pali president kaya pali MP watitana kandi kansala kandi nani ife tisamugemule yeye ife tilimani nani audience tisekese audience tikaisekese audience ndio tifeyo emine dijaso imachuluka tu kwa makala kandi za mbili kuma ukapita nditake yote nifuna ndipange target za huyo umazote emine joseje kutaza huyo solo anthu ambali wamata ulisolo yo akungo kamba hizo bali bezina zotanga tuze okay Ching'Aning'ani ndiye abankhandi kuti magayi kufuna nokuti imwe mwasekese no magayo in short tinende mwachidode kuti ngati pali kubweza tayo kubweza jadiliyo sango pese kuti munthu wangomenya kupakira chimozi ya inunso muni khali ni tayona kuti mwaonese mafano mapanga maboira simuzoti zithika zimene kuti mwasekese mfana zotheka so chimechita ipange game itona kuti amene ali kukwa mata seki azichoka mpaka nosene mutani penepa muti ndiye Ching'Aning'ani iliyo muli ndi ufulu sanka kuti nemene maipangira ndikuona ngati ndikazidi vuta kapena ndimafuna ndithandizane ninzanga mufuna kuti mpange nokha kwa mthandizane ni munthu ndifuna kai ndiyambe ndekha kena kuno ndichita kusankha munthu kuti andithandizane ndiwe ndimene mwaonera magayi nanga si ukugwa aliyese ndiwona mayi kalimbaire ndiye papa kuti nene kuti pakufunikira kuti ine ndiwine kala kutopa ndiye ndikhale kuti ndimkokere wina wacho kuti tikhale mwakuti ataona ngati kuti Ching'Aning'ani sopena akudalira mkulu ndiye ndiyambe zikandikanika ndiye kuti ndipeza munthu wina wokuti tithandizane kuti anthu aseke magayi bobo Ching'Aning'ani tiye nawo magayi amene yonso ineyo ndima pano ndikabe nkhani ikayamuseka kayasimuseka yayukukungo kwa kupima kuchokera kwa makolo anu sopano koma solo ni mafani kulangizeni kunena kuti ndali zina zache mukatumidwa kuti tikile ntchito kumagwira ntchito nomasuka chifanta zina zache foja wakulu timana kuti foja wakulu swabwino foja wakulu amakalabisa foja wakulu amaoneka ngati kuti munthuwe ndi nkalamba kaya zaka zingati kaya zimafuta kuti munthu kodi uyu ndi uti ine mwachita kuno mwaseka ifa ngombe yokwiya imaoneka ngati maliro kuphani mwala pamene ngombe yoseka imaoneka yase ngati kumimba kwa ngombe ilumupita mkaime yako siku linache namuona wina acha kugulisa masiketi akagulisa so mapande ndiye wina acha namwita na atabwera atamwita na wabwe jabrota kuli mwe mugulisa masiketi wa ni mapande nata idu zona simungati sisireko uje panti yo
mukubanga bwajala pandirubanga 15,000 ali mukana ndisisira pandi chabu mundikwezera siketi yo sati kodi wo kwevula kwa ata asise chachi ata asise pandi akwezere siketi mukana kala ino mukana kunda kukwezere dijani abafusa tu akuti kodi so ndebuzo mukama kodi zimagona pompo so zika kwa format ebo bili lazima ikunyumba akama kusisita ni sito tabakanga tagona ni mpaka Foja swapi siku ina tena ndabusu ta foja nimafuna tizila ngizana tikamaka tizikuzana kuna kuti guys takeni tiziko ndani zinthu zimene zimatizikalo wanthu kumambo zizipira mochito bwino ndikumakhala ndithupira health kapena kuti latans namona siku ina ache wino acha kuti talata bwana ndipano timwamo ine ndagundika pepa cha kumwamo ndili kati mokumamo kena kubasira kugundika sukumasuta mafoja kena kwa limene mate ndizipita kunyumba so ndikudusa pa bridge ambiri mukwizi wa bridge lene ili pafupi ndi kunyumba kwa thoko kuti napa za nyamata ni pali kale kati mwana khalira papama nakuzonda daki wembutwa koma bunoja nandisiwa linchi Ching'Aning'ani tuyo nadusa vo ya ntafika pena date disute fodia baba kuti muzo kuti fodia ujasuwa bwizo natenga tu fodia uja ta maje sindayasa kuti nditere pepo imachokera kuimatere fodia uja watima ndatiri ndiyangane kumene ndikuchokera uku kulibata nintendere ati wembwaja ali ngati mene mulirimu mako ndiyangane kena kubasida ya moto jata foja ujawayaka ine kuiwa alatu kuti nimapita uku ndi foja kumabwerera soma buliki bomba jendi bambo ai anazuka kayandi yawa kayana yati akudivuzo tukola Ching'Aning'ani mwadu sakoyamba mwapita takunyani kuti ino ndakire apa mubwerera soma bambo zoti ndiyake kuti ana foja uku kulali moto chacha sasa zinale peleke bambo ndana ndigwira siza hamala zijaso iyi ana ndigwira bambo kaka nafa azini fusa mafuso bambo ndana anapirika chibagera chinabwa set forward mpaka mapaino ta kungo mwana chibagera ndayo mwe mano 7 ya mwamba pompo down ndiye atatu hapa sasa kabila kuti mwamba mungati mwejo kama big man 7 ife ni ndani nao so atatu hapa simozi pesa pompo down osa nali ngati 10 aka nakala mabasi tikanati unit nako bokati kumona mnana ni kwa pula chibagera ana mwana wangu ai mapa ile sha kwa babali ndili chikomokera nimema tusafari wakulu wao wadevuja nikapenda ulione nepati ndilume ndio so mwana nepera wewe ndipo unabwaje karango kubulumunya kusiyani basi na hizo ndipo leo ndika kanisi ninatengera leo dia foja swabu mo wezi kono ndini wabu na bwi komaye anyamata walimba bitima anandikaulisi ndio naona kutia hizi zimene zimakalira basi ale susukulira ndizabweza ndizabweza zikuoneka kuti Ching'Aning'ani akwanisa kugonyesa nyamata awiri aluko ena opanga bemagani kuna sona ai pesa mnanisekese pesa lisaseke venye ama nimeona ngati kuvuda watu yande kuti sinafike simunafike ine mufuna mupitirize kapa mfa mpese thumu njoda uthandizire baje mbele nditheke kupeza no thumu thumu memuona ngati da ame iyi akuli misako ndi apa mwina wako njazake so pamene papa meme kuona ngati ula kuthandizireni kugonjesa meme mwina amene eno sabwera ndi nzeru zimeze iye akanoda alibe nazo ntchito azingobaya basi muona kuti mutengane ndi ndani kale akulu ane bwali kwaketo amene wa abwana Ching'Aning'ani asanka kuti athandizidwe ndi amunyeriwa amene ndipene akuyona ngati kuti thandiza kugonjesa nyamata amenewa bwana munyeriwa mwakozeka kuti mujoyenane ndi Ching'Aning'ani kozeka tiye nawo anyamata amenewa Ifeika baba ikalinga. Hakuna mato. Bwana sirijoga. ngati ufindi wakwana waifeyo tikwina kukamba zimene tikuizi pili panali interview bila ku interview anyamata awiri bila kwenda wina opuzira wina osapuzira ndiyo ataona interview na welenga kuti lowerani tu nkati mu interview nkati mbele kuja Afrika anyamata kuona nzere ndio sapuzira ujana muzanzani mantha atampeza aliyase ndipo sinya puzira interview bi makanje ngire sasa ujalia ine ndika number 1 ukale kupuye kwanga ngangolo wamene momo mayanko atakale mene mundiza kuuze ndali ineyo ndizakuuza iwe walo wamene muja kale interview ya yama sugulidi wa ku Malawi uyambilira ndindani anaya kamomveka bwino Dr. Hastings kamudibanda
zikuyenda bwino zikuchitika kodi kumalapo anthu akukwana anthu angati dziko lonse anayankha momveka bwino close to 19 million kodi akati close kuandikira iye bai mwaona mutero interview kupitirira anafunsa kodi kumalapo kuli ni godi akuti ambiri amatero koma aboma sanavomereze kuti migodi iliko izioneka kuti tili kumafunso kodi kuinterview sende kuti kumafunso mwaona asamati kusisende zizungu anamuuziratu pompo kuti siyanambala zikuoneka kuti iwenza chita bwino koma osakauza anzako uja kutumbuka aliye mbali wanga uja ndimuzi aliyasiya osakachedwa atu mmene masa ake ndi atatu. Number 1, Dr. Hastings Kamugubani. Number 2, close to 19 million. Number 3, ambiri akutero komaboma sanavomereze. Walo wa ujankati, interview tu inasinta. Koma ngasizoloweza sikuti yapwi. Amapeleka tu kwenye mafunzo siyana. Ndiye anamuuza, you are ready? Ali I'm ready for any attack. Zayambika. What is your name? Dr. Hastings Kamugubani. Pili mulindiani angapi? Close to 19 million. Mtu mmoja 19. Inu ndo penga ambiri akutero komaboma sanavomereza. Kuzira kumakhala kwabwino. Ndipo ndazina kuzije pesa. Kumakhala kwabwino. Fanele sokala hatu ndo zije pesa. Anazi wazambiri. Koma sokono iye kukamotenga mansa la muntu. Sisi makhala bwino. Yakwacha ndiyabwino. Yakwacha ndiyabwino. Kuti amana kuzoti yakwacha ndiyabwino. Kuma vita mbele mujangalasi muja kumakapuzira iwe apongo zako soko kupuzira Mungu. Nezi buzake dia usiro. Mabuzamela mabuzayo. Zopepera. Ata papa pataka kuni pali ngombe 5. Ndio kujo suppose zitatu. Wakuba wakwere wacho suppose zitatu. Zisala zinga ndato abeko zitatu. Ni mpano. Ngombe nalole kwa mino. Kukuli zinu ukakula lole. Ndio ngombe yanganayo msi. Nakachitangozi tumwankwati bwajisu basi nenda kafira kumunda mutapali yakati hai tinainachika kuthandiza kupena sikwabu tinangova tumawotokera kumunda amai kukuwa abai tabwera yukunauza nthandize nyanya nalitengera mwana namai atamuta kudana pita ni mwana namusiya pasiyo kumalima nani kumwe kudata nangobwera mutenga mwana ulendo naye mwamba Sama ya kiatu kumali mausa kina kati. Nene nyanya akafuna kupanga zinto amabwera tu mufasiria. Amathamanga tu ndingama. Sife tinathamanga kumunda kujamira ili mmani. Ngagende nyani kwenda pale. Ndio kunali yantu. Ndipo mina kama zati kiambi kugenda abambwena tibamaza diya. Mwana tu libe maso. Tizidi tukugenda nyani mujingenda mwana nayo. Kwani mujinga pulumusi. Ndipo mina abambwena mazati atingo hubula tengo. Naso bamera mazati ya saudule jengo kamatiti mwana ninyano seso afira pa afira pompo maka mwanae mwaona mafupa je sana lini mbambo wina wanzaliza jana ngodia ikisachedwe hapa pabwili wa polisi ina nomea zamange nyani hapo wa polisi yo tizi kamanga tizi katinaye bwaji bamera batatu asa ngarambo samalesa kutenga kinyama opita nacho kuku mwaona ndibamena matiai wa polisi yotaka mwira hapa aombera mfuti kwa nyani kuti mwana uja azibwa pansi wa pulumuka ndibameza mazati ya itatu ukisisa mwana akamagwa basi tutimponda ndio kuti swafira pati kale chomwe tapulumusa hapo inazo wanze ndio mazati ya ikisachedwe pakwele goalkeeper kwa bullet akugwira kwambiri azagwire mwana magogi pakugwira kuno ngatawali kukafu goalkeeper wabwera sana chedwe zaimete saizi kodi to pamalopa kachitika pakagwa vuto mambo wabwera ndithandizo samaziwika umwe chita udeba kuti mmenene nepera awawa osazo kuti ndisinganga kwawo oneka tendibwena mambo pamwezi kuti wakutani ika tikaone iwe anofika goalkeeper tu wabwera nozije pesa wa polisi chipolopolo nganyani nyandi ujandi mwana wose kumago
Kuma gokipa utakura namutenga kuti azagwire mwana. Gokipa anakagwira mwana uja muveka muno. Pa, sinchito ya. Sinchito yache. Tose tunali kumuta kuyamba kunyadira. Kuombera mmanja. Iya wanesi tuzaenda bwino. Aba mafetini ngati kunyadira. Tinanguva sotu mauchokera kwa gokipa. Kuti chani? Tose kusogolo mwana kuja bomba. Inu wanazo wira kugwira mpira. Samutemelele. Musamutemelele. Chimoye atanga pokoso. Nimene mati. Nilibabia kuti nilibabia. Mwana wewe. Nice one. That's report. Okay. Ababa nde amene akuda ndi anyamata awiri anthu akwachonga ndikufika ndi wakuti wakwao ndi anthu ena adi silingalese paboma ali manena kuti kulipo komano mene aonera pano zikuoneka kuti ufidi otoka kuti mwina ulipo anyamata awiri watikufuta ndi takulandiraniso kuno ku makosana game taonera maprogramu osiyana-siyana kapena taonera mbali zosiyana-siyana za programu ndipo pano patubira mbali imene iliyomalizira ndi mbali imene iyi sikhala sozokuza kusekesa kapena kusekesa na amene anenera muchi tikufuna kuti ngoona kuti kodi anthu amene wawa kaganizidwe kawo amaganiza bwanji so akuluakulu ndikubwera ndi mafunso amene wawa ndi azinthu zimene mwina timazimvaimva aliyense mawu akangwamva ita kuzuwa kuti mawu amene oramayankhulidwe ndikamapanga chakuti kamunimvesesaka pakhala pali zinthu zinazo zona kuti mawu awo amene akumvekeramo zikumveka kuti munthu wina amene akuyankhula amapanga chakuti zomwe zikutanthauza kuti asala itokhala yosiyana wina ndi nzake kutengera kuti wina atha kumayimva kuti ine amene ndamvera pamenepo zikuoneka kuti munthu ameneyi akulima kapena amene amvera pamenepo ndikuona ngati munthu amene akudya nsima masala kutengera ndi sentence imene yanenedwera so chomwe tachite ine ndizifunsafunso ablaziwa dablo some guy amene akuthandiza kupanga host amene upanga ne host limodzi iye ndi amene atisankha kuti pamene pofunso limenelo ayankhe ablu kapena alengi ndoti mukwene mukhaeni chero ine ndiyima mbali iyi ndiziwerenga funso atawa zimona kuti pamene po ayankhe anyamata amene ali kuchani kuledi muka 10 seconds kuti muyankhe ndi apa ndiyambe kumafunso athu ndikukhulupirira kuti tamvana ziko mwakambiri ndi ndima apa ndiyambe kufunsa mafunso anga awa ndikukhulupirira kuti muzinimvesera so funso loyamba akuti ngati mukukana kusuntha kuti anzanu akhale kuli bwino mungugula yanu muzikhala mwaufulu Kwamba you are not next. Usha. Walepera. Minibus. Of course. Nani mimi imanenga mini class. Unakula kulu. Ngati mukufuna kuti mukale mwaufulu kule mugune birusha zimakhala bwanji kuti usha. Mapeza kuti tani yankhe kuti mumvane. Mapeza kuti pamene mvube muli papaji. Nemabwe machitsi aja hunters babes aja. Peza kuti hunters wachiwiri so kutha kuta ndengaza matija. Taini kane amana kuti ngati mukukana kusuntha kuti anzanu akhale kuli bwino mungugula yani muzikhala mwaufulu. Ndipo follow the button image. Okay, so funso lachiwiri akuti chifukwa choti ndalamayo yachepa ukakandipanga uzandisiyaso pompa kuti ena azanditenge Blue. Bule. Zokonza. alini sinagazo simabangana. Sikuti kutengera kupanga nao. Wasi ali. Alright. Yeah. Usolaji datu ngakale kuti ena amati asikana fama limbesa ndo ajete this time akisa chiro zina limene next time ndakisa chiro zina limene lo limene amapisa chiro chifukwa ni chiro amadelo anzapo jamera kulembesa so Sikaliwendeni. amadelo walking ladies Kapena kuti sex workers. I think you made that person. Direct you. Okay, fusolaji datu akuti anthu anangokhala du osaseka mpaka yekha nacho kako mwa manyazi. Blue. Comedian. Correct.
mafuzo sako kumvera kapena mugamba zini What is it? zoni ndili kuleti matamfana audi zoni ndili kuplundu kumaseyi wata usakusirira kutu muli kuleti magai wakati mfuna muyanke mpaka dini munene mtumbo wa Ase. majangu Ile zingo nena lady. Mamuna kutakulina kuti dofira. nde apa ngati mukusati atati nafuso anga Atatu. ndili limozi okay lero bila fusulaji for magai akuti atamaliza anawafunsa kuti alipo yemwe sanamve koma onse atapasidwa analephera Mpozisi. Correct. odi magai odi inu mnalephera baje Fast. musaonese magai wasabu Aina kangara amwa ajoga abo yakhani mbozi tu brutal Iyo akuyanka mozi amena inukume mulipo follow ibide kusolina kusolimeneli like 5 akuti mukamabwera musaiwali kutenga zobolera paja ndi zuwali pakumalimba ndefusoli kuti mukamabwera musaiwali kutenga zobolera paja ndi zuwali pakumalimba olima ndiye akwena atenge zobolera ngati mapiki mapiki olima mpaka mapiki kulimira Tell ya lady. A blue. umanga mpanda ndo afuna atenge zobolera kutaike ma hose kutaike mapozi opanga mpanda Obanga wenga mauje. Mashero. Okay. Imene yako zani red team. Mande 1 point it. tikupitira ndi mafunso athu funso lachi 6 akuti mukazabweranso ndi vuto lomweli silizakuthandizani chifukwa akulu inu ndosamva ndipo ina Correct. akuti okay asalina correct dokotala kumuza amene ikuwatana ani matenda amangu mwachisanso munthu amaya ndi mwana kupita kuchipatala kudwala malungo angabweze kuti musazabwereso simma Kwa mfumu ukamapalamulamula apa kuti mukazango bweranso matenda yake ndi chizonono kapena mabomu wiki hata mabwera ni mabomu ulendo unoso mubwera ni mabomu number 7 ndikati number 7 ndo kusasona mafuso ina ngati anda kwa mafuso alipo tena so fuso laji number 7 akuti kungo ndipasa bize apa zazi ndipo siya kumene anachita kuoneka kuti ulibe ndalama kungo ndipasa bize apa zazi ndipo siya kumene umachita kuoneka so kuti ulibe ndalama Lady. kunsika ukogula zinthu umayesa chinthu nakuti mitiyani kumendewa kusuna Yeah, correct. It's vendor. The same thing. Okay, number 8 akuti nditapitako anandilangiza kuti ndikhale ndi munthu mmodzi pakuti kunja kunaopsa kuchipatala Yes, correct. Yes. after discussions it number 9 akuti muzibweresa zinthu zophika kale chifukwa kuno amalisa kuyasa moto
Kujibadala. Boarding school. Collect. Kujibadala ama sio kusolomalizanga mulina kuti chabwino oloka mozi kokha ningogundisa Afuna pange ntchito. Andaukanisa. Collect. amapezeka kuti mkaziyo mwina akukana pokapoka tizapangise chinkhoso kulilira kuti ndabwera kale ingokundisa Alright, ababa mapoints akoneka kuti awina ndi a blue with 6 points. Yeah! And red with 4 points. Alright guys, ndi mmene zakhalira muona kuti tamenya magame angapo penepa. Aoneka amene awina, aonekaso amene aluza, komanso aonekaso amene amathaso kusekesa. Nde muzakhalenso kompo next time tikubweranso ndi program inaso ndi anthu enaso zosekesa ndi zina zotero. Alright, pano ndi pa makosana game osaiwala kupanga follow pa YouTube ndi pa Facebook. Komanso pomaliza penipeni tingowasiyese kuti anthu angonenaso mayina awo so komaliza kuti so mukafuna kupanga follow muzikapeza mophweka. Ndi tingoyamba ndi adawo ndi kumeneko zichule mzinani. Izinanga ndi Abdul John, mutondibeza Facebook Abdul John Mpeteka. So yeah, thank you. Alright, winner. Zinanga ndi Marumbo Ngayai. Mutondibeza Facebook mukasearch kuti Maru the comedian. Alright, kumeneko. ine mumujatame mwawa Ching'Aning'Ani kapena kuti achiphwanya muthekanso ndipeza pa Facebook Ching'akse anaza. Alright. Ine ndi Steven Kisale munyeri wa Simungapeza. Ine Idrissa Said German pa Facebook mutondibeza Idrissa Said yomweyo komanso mutongo panga like page yanga German. Okay. Sure. Ine zinanga ndi Godfrey Laili. Ngale alena alafuna kundipeza pa FB. Zina ndi Godfrey GT Laili. Okay, meneko. Lifa Saidi pa Facebook the Lifa. Yeah, kuzauliza wewe. Big man. Yeah, Asa, in Twitter, the Martin A. Yeah. Inene ndi zokoze okoye Mr. Ongengo Obisa Grikaza Machingo no wani aka Sailesa. Amene mufumo ndiveza pa Facebook baliwe ko pa Facebook. Zina limene lili ndongo panga present show imene. Nderi kutokoze nosa amene munakhala kumaonera. Tolinga ya program ntona kuti tingokhala kusangala. Ma guys, kusangala silinga masangale mwaka kale mumwe mucha. Apa zinthu zikusintha ndi auze nanzano kuti zabwino zimsangoonera nokha yayi. Ngati zingakhalizo kupanga share apa ngani share. Amene akona ngati mupanga muziwa. Ine ndimafuna nokuti ndizitukule zimene mupanga zine zanzeru. We are always welcome. Welcome with ideas. Ngati semufuna nanso mpange participate kuti nthawi yake zakupanga feature program. Don't forget to follow Makosana online on Facebook, Instagram and on Twitter. Ndieno zinthu zimene zizi mukazipeza mutekesi kuti mwaziona pali wose mupange subscribe pa YouTube channel kuti tinawapanga ma program ena muzikaso mukwatani mukwasadira. Ndithokoza aliyense amene atenga nawo mbali kusapanga program imene yakhala program yopambana. I don't think kuna anthu anayiwonalo kuyambira kuiona ndi panopa. Ndithokoze kuti ifeyo ndi amene tabweresa sogolo. Ndikuthokoze nakulu nonse amene munabwera. I have been a pleasure. We have had a wonderful show. Next time tezakhala kuti mukufunikiraso ndikhube kuti anthu amalawa akufuniranso ndipangiso ngini yambo. Don't hesitate to come through because ngini imene kuchitika pano payi imene amalawa akuyitani akufuna kuti ayione. Ndathokoza kwambiri and as I said with my co-host here Danro aka Some Guy. You can also find me on YouTube and Facebook. See you next time. Thank you. Bye.